Hello! Minu nimi on Arabella ja tere tulemast minu kanalile. Tänane video on ergonoomilise kandekoti arvustus ja tutvustus. Ja mul on kaks tükki. Ma näitan kohe, millised mul nad on. Mul on selline hall Belenka Forever on mudeli nimi. Selline võrguga. Ja selline kollane. Mudel on täpselt sama, välja arvatud see, et hall võrguga on suvemudel, ehk siis mesh võrguga selja pealt ja kapuuts on ka võrguga. Selle kollase kandekoti sain ma kaisutame.ee e-poest ja see oli mul koostööna, ehk siis mina selle eest ei maksnud, aga ma olen sellega väga rahul. Ja kui ma panin selle pildi ülesse, siis Belenka ametlik koduleht võttis minuga ühendust, et neile väga mu pilt meeldis ja nad tahtsid mul ühe koti veel saata. Ehk siis ma nõustusin ja miks ma selle mudeli valisin, oligi siis selle tõttu, et see selja osa on võrgus, ehk siis ta on suveks ideaalne ja just nagu palavate ilmadega. Toas on väga mugav sellega kanda, et no ongi, et õhk käib läbi ja lapsele hakkab palav. Ja ma mõtlesin, et ma näitan nagu need erinevused ära, räägin natuke sellest mudelist, näitan lähikaadreid, mis need detailid siin kõik on ja siis kuidas ma sassut endale kõhu peale panen sellega. Nendega saab seljas ka kanda ja nendega saab kuni 112 cm last kanda, ehk siis nagu väga pikk kasutusaeg. Ma olen Tommi sellega kandnud, ma panen siia pildi. Kui esimene kandekoit koju jõudis, siis ta tahtis ka kohe väga proovida seda ja talle ka väga meeldis. Nii, aga alustame sellest kollasest kõigepealt, sest et see oli mul esimesena. Ma räägin siis enda lapsekandmises kogemustest nii palju, et kui Tom oli väike, siis ma kasutasin kandelina. Ja ma olin sellega rahul, aga ma ei tundnud ennast kunagi sellega 100% kindlalt. Ma ikkagi ühe käega natuke toetasin või hakkas natuke seljale, aga see võis olla ka vabalt sellepärast, et ma ei käinud kuskil konsultatsioonis, vaid YouTube videote põhjal õppisin siit oma. Kui sassu sündis, siis mul oli ostetud kokadi flip, ehk siis see on üks teissugune ergonoomiline kandekott ja seal oli siis beebi suurusesse ja seda ma sain kanda umbes kuni 75-80 cm pikkuseni, ehk siis põhimõtteliselt ma saaks seda veel kanda, aga ma tahtsin kuuta juba selle tõttu, et ma saaks vajadusel emba kumba last kanda, et näiteks rabas või matkamas või mida iganes, et kus ei saa käruga ligi, siis on hästi mugav panna laps kandekoti. Ja sellepärast ma valisingi selle mudeli, Belenka Forever ja värvi toonis Folk Yellow. Valisin selle esiteks sellepärast, et kokadi pealt ma sain aru, et mul on vaja kandekotti, mis on kandelina kangast. Ehk siis tal on hästi pehme kangas, ta toetab väga õigesti last igalt poolt ja see pihavöö on super pehme ja siin on pehmandus sees ka, et hästi mugav pihavöö on, see läheb hästi väikseks, et sobib väga peenikesele naisele, sobib natukene laiemale naisele ja ma olen nagu suht peenike, aga mul on ikka nii palju on üle seda, et algusest oli täiesti niimoodi. Pakis tuli mul niimoodi ja no see läheb nii kitsaks kokku, et läheb mingile lapsele ka selga. Nii, kokadi suur erinevus on see, et pihavööpandlal on lisanupp, ehk siis seda ei saa ühe käega lahti. Et ta on mõeldud nagu turvalisuse mõttes, aga minu jaoks oli meeletult raske seda nuppu alla vajutada ja samal ajal pannalt lahti teha, sest mul on natuke pikemad küüned ja ma lihtsalt ei saanud sellele nupule ligi. Suht mitu korda oli see, et ma peaaegu murtsin küüne ära ja suht mitu korda oli see, et ma lihtsalt nagu, mul oli abi vaja, et ma ei saanud seda lahti. Aga sellel seda ei ole, et no, ma ei ütleks, et ta sellepärast kohe ebaturvalisem on, aga lihtsalt jah, käib natuke lihtsamalt lahti. Siin on selline lisakumm ka, et see pannal käib siit läbi ja siit käib kinni. Hästi lahe lisa veel Belenkal on see, et siin on ees selline tasku, kuhu mahub ideaalselt telefon ära. Isegi näidata, isegi minu see suur latakas mahub siia ilusti ära ja käib krõpsuga kinni, et poes käimiseks näiteks, kui sa ei taha kotti kaasa võtta, siis saad kõik ilusti endale siia sisse panna.
ta on samasugune nagu kõik need free to grow kandekotid on, et saab reguleerida nii paneeli laiust kui ka kõrgust. Ja sellel on, need kotid on tehtud käsitööna, ehk siis need süsteemid on natukene erinevad. Näiteks sellel paneeli laiust reguleeritakse siit alt. Ma näitan lähikaadrist pärast ka, ma jätan seda praegu lahti tegema. Et siin on lihtsalt pael sees ja sõlmid endale sobivaks pikkuseks. Kui see lahti teha, siis on ei saagi, ma olen nii tugevalt selle praegu kinni sõlmid. Väesõnaga jah, et kui see lahti teha, siis see on nagu, läheb päris laiaks. Aga seda ei saa kasutada alates sünnist, vaid seda saab kasutada umbes 62-68 riide suurusest. Nii, ja siis paneeli kõrgust saab reguleerida siit. Niimoodi läheb ta... Nii saab teda lühemaks, madalamaks ja siit lahti saab kõrgemaks. Et praegu ta mul seadistatud täpselt sassu järgi. Õlepaelad on ka pehmendatud, hästi mugavad. Nad on päris laiad, isegi indrakul on nagu ülimugav seljas kanda või kõhu peal, sest et katab terve õla ära. Aga ma olen samas lugenud, et kui sul on väga kitsad õlad või siuke väga kitsas keha, et siis see kipub üle libisema, üle õla. Et isegi kui selja peal on see pannal kinni, selja peal on eraldi pannal, ma kohe näitan. Et isegi kui see on kinni, siis kipub nagu siit pealt niimoodi maha libisema. Et ma ei teagi kahjuks, kuidas seda lahendada. Et no, igal inimesele iga kandekott ei sobi lihtsalt, see on nagu paratamatus. Aga mul ei ole just nagu kõige kitsamad õlad, mul on täitsa tavalised ja mul maha ei libise. Et minu jaoks on need õlapaelad väga-väga mugavad. Samuti on kandekotil kaasas kapuuts. Siin ei käigi kapuuts ära, aga saab alati alla rullida lihtsalt selle. Et kui see häirib või segab. Ja kui on natuke väiksem laps, siis selle saab kaela toeks ka nii-öelda siia panna rullida. Ega muud kunsti siin ei olegi. Õlapaelu saab reguleerida ka pikemaks. Indrekul on nad tavaliselt kuskil siin. Ja mul on umbes siin. Et põhimõtteliselt täitsa lõpuni välja on mul nad tõmmatud. Nii, ja räägime siis natukene sellest hallist ka. See on Folk Grey, põhimõtteliselt täpselt samasugused kandekotid. See on samuti tehtud kandelina kangast, aga jah, et selle erinevus on see, et selja osa on võrgust. Ja mis ma nüüd panin tähele, on see, et siin käib kapuuts ära ka. Et kapuuts on ka võrgust, aga see käib nagu täiesti lahti. Mina tavaliselt ei kasuta kapuutse, ainult siis, kui laps jääb magama, siis ma panen selle üle pea, et lihtsalt see toetab pead, et pea ei käi nagu edasi tagasi. Aga kõik muu on sama. Asjad, mis mul kaasas ei ole, on need suksed kaitsmed õlapaeltele, et kui laps närib neid või midagi, et need käed krõpsuga siia peale. Siin on samuti see suur tasku ees. Ja siin on need paneeli laiuse reguleerijad võrgu peal, et kogu see ala jääb siis nagu lapsele sinna lohku nagu peppu alla. Et see süsteem on väga mugav, väga kiire on reguleerida ümber väikse lapse pealt suure lapse peale ja jah, et see võrgu lahendus on nii hea, sest et kandelinaga oli mul väga-väga palav kogu aeg. Seda kangast on sul ümber lihtsalt nii palju. Kandekotiga õnneks seda kangast nii palju ei ole. Aga kuna mul oli kokadi ka võrguga mudel, kokadil oli ainult see, et võrgu peale käis eraldi kanga osalukuga. Siin sellist nagu lahendust veel ei ole. Aga sellepärast mul ongi kaks erinevat kandekoti. Et praegu külmemateks ilmadeks on see kollane ideaalne ja ma usun, et kui natuke soojamaks läheb, siis ma kasutan juba võrguga oma. Ma näitan lõpus tema ka, kuidas ma saan sassu täiesti ise endale kõhu peale. Kokadiiga mul oli natuke keerulisem seda teha. Võibolla sellega mul lihtsalt, kuna need õlapaelad käivad siit lapse keha külje pealt ümber nagu minu käe. Aga kokadil oli nii, et see õlapael lõppes siin minu nagu pihavöö juures.
et ta oli nagu sihuke pikem ja ma ei tea , mul oli lihtsalt keerulisem seda iseendale selga saada ja samuti seda seljatagust pannalt ei saanud väga kergelt kinni . aga siin ma teen seda trikki lihtsalt , et ma tõmban selle täiesti lõdvaks niimoodi ja siis panen siit selja tagant kinni ja siis tõmban pingule . et jah , ma näitan seda ka ette . nii , aga suur aitäh vaatamast ja ma loodan , et kui sa oled otsimas endale kandekotti või oled mõelnud , kas see on sulle , siis ma täiega soovitan vaadata Bellingcami , sest et need on tõesti mega-mega pehmed . ja just ongi , et enamjaolt on nagu kõige suurem kandekoti probleem , et see hakkab kas seljale või puusadele , see pihavöö kandmine . ja tõesti , need paelad Bellingcal on nii ära pehmendatud , et ma võin mitu tundi järjest kas asjad kanda ja mul kuskilt ei anna tunda . aga teiste kandekottidega , mida ma olen katsetanud , siis ikka nagu natuke annab tunda küll . nii et jah , ma panen alla mõlema kandekoti lingid , kust te need saate ja järgmise korrani . tšau .